Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in keimah Sia William in ah educational skill cih thulupi nuai-ah pilsinna le siamna cih thulu i kup dingin ah kong teel hi. A masa in ah Paunak a lian 4 a neu 7. Pilna na ngah nading a thupi masa pen hi a, na neih khempeuh na bei lawh zongin na zon ding ahi hi, ci hi. Tua ahih manin hih pilsinna le siamna cih pen hih leitungah a kikhangto nuam le kiptakin a ding nuamte adingin i kisap mahmah khat ahi hi. Tua ahih manin i sangkah cil pan kipanin a sin taktak mi, a deih taktak mite adingin le Pasian in a hong bawlna a hang bang lian in i khantoh nading lampi ah i paikhop theih nangin hanciam dih hiam? Pilsinna le siamna, hih kammal pen kammal khat bangin a luang thei dektak ahi hi. Siamna i cih pen a kammal bangin a tangtut zawk kei leh pilsinna ah zong a lut theih ding zahin hi thei nawn lo hi. A phattuam nading zahin phattuamna om thei nawn lo hi. Hih pilsinna cih pen Mikang pau in education ci a, Latin pau in a kila hi a, educere kici hi. A cihnopna in vakkhang, mainawt, makaihpih, galkahpih, tonpih suak cihna ahi hi. Tua ahih manin hih sinna in tu laitaka i dinmun panin a sangzaw ah hong suanto le lampi tuamtuam panin a kisek mi hih nadingin hong hinsuah nuam a, degree sangpipi a nei ciang bekin ah na tawp nai lo hi. Bang hangin laisin in, bang hangin sangkah ka hiam? Ei mihingte in ah na tampi tak theih ding le sin ding i neih manin i vanzat dingin lai a sinte, lai a simte na sit limlim uh a kul ahi hi. Tua ciangin BA, MA khawng on hangin a sin mi le a kuhkal a deih mi taktak i hih kei leh tan 10 zong ong zo lote makaih le thuhilhna nuai-ah i om ding hi. Tua ahih manin hih pilsinna le siamna pen a tuamin genkhiat ding haksa napi in kilamdang mahmah hi. Aktui maw, akpi koi upa zaw cih bang dan pian hi-in ka um hi. Sinna a kul mahmahna thu Dr. Robert Mayer in ah sinna pen nuntak nading vaihawm geelna hi na ci hi. Leitungah sinna pilna a thupitzia a thei, a mukhia le sang a nei masate pen Greek mite na hi uh hi. Greek mite pen mipil nam limlimin a kigente na hi a, mipil le misiam tampi na om uh hi. BC 250 hun khawngin ci leng Roma kici Zawmah mite in Greek pen na la-in pilna lam thupi a sa lo, galkedo bek a ngaihsun Rome-te in Greek-te pen pilsinna tuamtuam ah na zang uh a, tua kipanin Greek-te pilna pen mun khempeuh ah kizel in pilsinna le siamna thu ah ci lehang Rome pen hong uk kik ta ci leng kikhial lo ding hi. Tua ahih manin mite uk na ut kei leh sin in, mite uk ding i ut kei leh sin ding ahi hi. Pilna sinna lamah a mainawt gam, khangto gam le a hausa ahi America-te le England gamte en leng kum 60 kum 70 kikal mite nangawn a tate le a tute uh tawh college kahkhawm ziahziah uh hi. Tua mah bangin Japan gam zong gam khangto ahihna in pilna sinna thupi sak uh ahih manin Japan naupangte leitungah sangkah a tam penpen ahi uh hi na ci uh hi. Gentehna in ah nunglam deuh a suak khatvei zat takha tong bawl pente pen Japan mi tanlang sang naupangte bawl kici liang hi. Pilsinna i cih ciangin lailam sinna bek kawk lo a, naibawlte, puankhuite, radio le TV salawng bawlte, battery sia bawlte, khut tawh nasepna a vekpi in huam khin hi. Siamna pen suang manpha sangin manpha zaw a, kigu thei lo, mei in zong kangsia thei lo lai hi, ute naute aw. Pilsinna le siamna in innkuan sung nuntakna le mi tawh kizopna ah phatuam mahmah in hih pilsinna le siamna a om loh, i neih loh manin hamsatna kituak zaw hi, ute naute aw. Pasian nasepna lamah zong en leng thunget dante, thugen dante, vaihawm dante, lasak dan le kimakaih dante a vekin sin a kul vive ahi hi. Pasian nasem Dr. Billy Graham pen laisiam ahih banah pilsinna a deih mi taktak ahih manin leitung mun tuamtuam panin thudotna sim zawh loh ding zah tampi na ngah a, ahi zong a vek mahin dawnkikna na pia kik zo hi. Tuate lakah lamet lohpi-in dotna khat in Na dam sungin hun pen lumlet thei hi lecin bangci danin na zang nuam pen hiam ci-in ah kidong hi. Aman bang ci hiam cih leh, ka hun mun thum a khen mun nih pen pilsinna in ka zang ding a, a om lai mun khat pen Pasian nasepna in ka zang ding hi, ci-in ah na dawng hi. Pasian nasepna in ka hun khempeuh zang ning ci-a mipi in a dawng ding sa hi. Tu laitak hih pen i kisappi penin ka ummawh hi. Tu laitak ei Zomite lakah, Zosuan tate lakah Pasian nasem i tam mahmah ta a, hih pilsinna lam pen i ngaisang kei a, i thupi sim kei hi. Tan 10 i kiat nak leh Lai Siangtho i kah pah hi. Pilsin hunah i sin kei a, Pasian nasem ka hi kici pong hi. Tua ahih manin Pasian lamah i dinmun a kibatte hangin Pasian nasepna ah mi mawkmawk ahi nungzui pipi ta le misiam, misiangtho Paul a kizat dante, Egypt pilsinna a siam Moses a kizat dante, Babylon-te pilsinna a siam Daniel a kizat dante na kilamdang veve uh hi, ute naute aw. Tua ahih manin pilsinna sinsuak le sinna nei lote pen a kibang thei lo limlim ahi hi. Pasian pen na khempeuh a hih thei ahih bangmahin ei kiang a omsa siamna zangin na tampi tak sem thei hi cih i theih ding thupi hi. Pilsinna thupitzia a thei nuamte in sim photphot kul a, tan tam a simte in sinna thupitzia na thei uh hi. Banglam banglam pan ahi zongin a siamsate khutma le a nungsang pen zong muhnopin hoihin zong to lai hi. I tupna pen sang limlim henla picin lam mah ngim pah phot ding hi hang. Kilawhcingin kimainawt takpi ding hi. Bishop minthang Misiangtho Augustine zong kum 19 a phakin Pasian thu limsak panin ah kum 35 ahih ciang Pasian nasem minthang mahmah na suakta hi. Pilsinna a thupitna le a phattuamna, pilsinna le siamna a thupitzia pen i gensa thute panin kilang khin le kician mahmah khinin ka um a, ahi zongin tuate tung panin phattuampihnate tawm i zom lai ding hi. Khatna ah, laibu tuamtuam le a zawng tuamtuam tawh hoihtaka a ki-atte pen German mi Gutenberg in 1450 kum a hong muhkhiat printing press laibu bawlkhiatna ahi hi. Nihna ah, gamla pipi panin la hoih nono le thu hoih nono i theih theihna dingin 1495 kumin Italy mi G. Marconi in radio hong mukhia hi. Nambat thum, phawk tawntung ding mangngilh theih loh dingin manzaihna camera pen 1837 kumin France mi Louis Daguerre in hong bawlkhiatsak leuleu a, mi tampi in i phattuampih mahmah hi. Lina ah, tulai natna tuamtuamte le guh kitante adingin a thupi mahmah hi. X-ray a kici datman zaihna sette zong German mi W. K. Roentgen in 1895 kumin hong mukhia zenzen kei leh i siavuante in, i cinapute in ah upmawh thu tawh hong bawl ding a, kinak thuak mahmah ding hi. Ngana ah, mun khat pan mun khat, khua khat pan khua khat, gam khat pan gam khat i kiho theih ziauziauna telephone zong A. Graham in hong bawlsak ahi hi. Tuni-a Lai Siangtho hoih mahmah le laibu hoih mahmahte i neih theih nading zong hoihtaka taihin a sinsuak mite hanciamna mah na hi hi, ute naute. Mihingte i kisapna khempeuh zong hih pilsinna le siamna nei-in a citak a kuhkal mite malakna mah na hi hi. Tua ahih manin D. L. Moody in na pen siam taktak ka nei kei a, ahi zongin lungdamna thu a hilh dingin a tuamtuam theih ding le siam a kul manin pilsinna le siam ding pen ka lungtup pen ahi hi, na ci ngei hi. Ei le ei kisinsin ding, pilsinna panin siamna i neih khit ciangin ei le ei i kisinsin ding pen i mainawtna ding i tawhtang masa pen ahi hi. Dr. Robert Mejia, California in ah pilsinna pen hong pai ding hun adingin kithawikholhna, kisinkholhna hi a, tua manin pilsinna pen lai ding bek hi loin nuntak nadingin gelkholhna hi, na ci hi. Sia hoih i kisam a, ahi zong sia pen lam hong lak bek ahi hi. Siamna taktak pen ei le ei kisinin i belna tungah kinga hi. Tua bangin amah le amah kisinin sim hanciam le belna in misiam, educated, hong suaksak thei hi. Helen Keller a kici numeino khat pen mi bangin hong suak napi, kamsiatna tawh kha 19 a phak tak ciangin a mit delhin a beng zong ngong mawk hi. Hih bang teng ahih hangin lai sin veve a, a theih nop luatna hangin misiam mahmah doctor hong ngah in ah, mittaw lai le bengngongte thusin theihna a mukhianu hong suak hi. I piankhialhna hangin a kimang thei lo hi lo hi hang cih hong lakkhia hi, ute naute aw. Mite in hi lo Mite in hih bangin a hanciam laitakun ei Zomite in, ei Zosun tate in laikiat le lai-on theih nading beka sang i kah pen laisiam i hi thei ding hiam? Tan sangpipi i sin zongin laisiam i hi ngei kei ding hi. Tua i gen thute a taktakin i hih nop leh sin kul hi, ngaihsak kul hi, sepkhiat kul hi, tawlhuai ta kei zong i ci kha ding hi. Gim lopi-a i tawlngak zong tawldam tuan lo a kici mah bangin pilsinna le siam nadingah mai i nawt theih nangin kong hanthawn nuam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Ka lungdam hi.